Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini inšallah amaro oruči, amare dove. E molindoj Allahe subhanehu ve teala nesavo gjunahi Allahi te oprostinel. Allahumme amin. Mangle phralalen em phenjalen, avdive ka kera taro jekh pejgamberi alejhi selam lafi kova mange tano čas avdive te spomninav le, avdive te kerav nasihat olestar em taro lestar umeti, sose čačutnese avdive tano but proširime adava so ine ko lesoro vreme. Pa agjaar da avdive ka družina amen jekhe pejgamberea palo anav Lut alejhi selam. O Allahi te ovel olea zadovolno. Keda spomninela pe o Lut alejhi selam, nesar automatski džala amari godi odma em ko Ibrahimi, pošto džanaja deka adava desinela pe ko isto vakti, ko isto vreme desinela pe, ko isto periodi. Em čačutnese tano agjaar da. O Lut alejhi selam tano phralesiro čhavo e Ibrahimese. Neli, te podsetina amen hari, ko prethodno dersi taro Ibrahimi spomningjam deka o Ibrahimi alejhi selam ine le panda duj phrala. Jekh ine lesoro anav o Haran, em o jekh tano o Nahor. O Lut alejhi selam avela taro Haran. Pa agjaar da jekh predaj taro Ehlil Kitabi Israilijeti isi deka i dis kaj so ine, ine Haran, palo leste vikime se, pa ko Allah najšukar džanela. Mangava neso puti te upotrebinav Israilijetija so vakergja o Jahudije, te o hrišćana, međutim izbeginava, osven ako nešto tano poučno, pa adalese em spomninava len da. Sose pakjan ma deka o Israilijetija but poviše ka pamtinen pe, nego te vakera neso kuransko ajeti ili nesavo hadis ili nešto slično. Soj tano karakteristično ko Lut alejhi selam? Karakteristično tano adava so keda kerela hidžra o Ibrahimi alejhi selam e Saraja, keda kerela hidžra e Hadžeraja, keda kerela hidžra e Lutea alejhi selam. Neli, ine ko Jerusalim ine, pa po adava uputingje pe prema o Egipet, prema o Misr. Avela vreme kote o Ibrahimi alejhi selam, keda već smirinela pe situacija, ušela vakerela pire unukose, e Lutese alejhi selam. Vakerela lese: Tu valjani, vakeri, te dža, vakeri, em te širine akava pakjajbe, akava veruvanje te širine le. Em agjaar da prenesinela pe deka o Lut alejhi selam i makar ine lese pharo adava so napuštinela, međutim, odredba i pse odredba. Akava dini valjani te širini pe. Em agjaar da zabeležinela pe ki istorija deka o Lut alejhi selam gelo ki jekh dis palo anav Sodoma. Akava dis ine le panda šov dži ko efta dizja dži leste, međutim, o Sodoma ine sar te vakera centar e kale dizjenge. Em ate selinela pe o Lut alejhi selam. Međutim, desinela pe nešto so nikad na desingja pe dži tegani. Akava narodo ine but tersene. Prvo, akava narodo na verujnela ine ko Allahi, apsolutno na. Pa duri na ine le nisavi pakjajba da na ine le. Na interesiringja len dali ka verujnen ko khama, širk dali ka keren ko kipi, apsolutno adava na ine lende ništo ki godi. Olende ine samo jekh. Soj adava? Slediba po strasti. Ili te vakera le slediba po nefsi. Ma me o točka ne vakergjum deka nikad nešto na desingja pe, so desingja pe. Akava narodo ine prvenstveno ine kriminalce, te vakera le, taka narečna razbojništva. Ka bešen ko drumija em ka načekinen nesavo karavani, em ola ka len em ka čoren sa so isi len. Ka khuven ine ko khera, ka čoren ine sa so isi len. Muken adava. Nešto soj tano but bezobrazno, but baro gjunahi. Hem adalese mangava hari poviše te potencirinav taro akava narodo. Akava narodo kerela ine, keda sledinela ine pe nefsija, po strasti, odobor ka so ine bezobrazno, so ine duri hem sar hajvanija. Pa sar so vakerela ki jekh predaja, beter da taro hajvanija ine akala manuša. Sovena ine murš muršeja, sovena ine. Oja. I adava džana ine ko murša strasteja džana ine. Kompletno mangipaja. A pumare džuvlen odbinena ine. Na mangena ine džuvlen. Muk so kerena ine adava. Nego javno da kerena ine. Kaj god ka arakhen pe ine, ola te sovena ine maškar pe. Murš muršeja. Pa duri prenesinela pe deka o džuvlja ništo na ine but pošukar olendar. Pa ola da vakeri na mangena ine muršen. Pa ola da vakeri sledinena ine vakeri džuvljaja, džuvljaja. Sovena ine. Te vakera tako narečeno mangena ine pe, estagfirullah. Hem adava javno. Na ine lenge bitno dali si maksumija, dali nane maksumija, dali si phure, na, nego kompletno narodo ine asavko maškar olende. Zabeležinela pe ko predaja deka ko adava vreme, keda ine o Lut alejhi selam, samo o Lut alejhi selam pe familija ine vernikija. To jest o Lut alejhi selam, taj lesere duj čhija, dodeka lese i romni na ine baš saglam, ama ka dikha hem sose tani. Znači, odobor ka ine bezobrazno. Uvek keda vakerela inenge o Lut alejhi selam te čhinaven akava bezobrazluko, akava hajvanluko te čhinaven, ola na pakjana ine le, negirinena ine le, pa duri okorinena ine le, pa duri da naredingja te ikalen le avrijal tari dis. Pa agjaar da vakeri, selingja pe ki blizina tari dis. Odobor ka so ine. Uvek keda insistirinela ine ko daveti o Lut alejhi selam, uvek ine povredime, uvregime, akošlo, mardo, hem pana but, but, but avera bukja. Odobor ka ine bezobrazno akala, pa duri zabeležinela pe ko predaja, keda avela ine lenge te muken nesavi bavlal pestar, adava kerena ine le javno. Ili, znači, na ine len ladž, na ine len. Ladž na ine len. Zabeležinela pe but kuranska ajete, keda o Lut vakerela lenge: Abe, sose vakeri sovena vakeri murš muršeja, sose, adava tano vakeri bilačho čini. O Allah dingja tumen romnja, dingja tumen džuvlja. Ola na mangena ine adava. Ola uživinena ine murš muršeja, hem džuvli džuvljaja, ili te vakera sar avdive, estagfirullah, na mangava te upotrebinav le, međutim, mora nesar te upotrebinav le, te vakera homoseksualizam ili lezbejstvo, ili na džanava pana so, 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 bezobrazno bukja. Jekh dive odobor ka kergja baro daveti o Lut alejhi selam, pa so duri vakergje lese: Abe, vakeri, ako vakerea više čačutnese deka tiro Devel na mangela akava, hem deka tiro Devel ka kazninel amen, pa hajde vakeri, ako vakerea o čačipa vakeri, hajde vakeri neka kazninel amen vakeri, neka avel hem neka kazninel amen. E ko akava momenti, o Lut alejhi selam, keda dikhlja hem uveringja pe deka našti više te iklol olenca ki krajka, kerela dova ko Allahi subhanehu ve teala, hem rodela arka, rodela pomoć, rodela prokletstvo, sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala ko Kurani, hem o Hud, to jest o Lut alejhi selam rodela prokletstvo taro Allah te prokletini, te uništini lesere narodo. So mislinena, dali o Allahi subhanehu ve teala ukabulingja lesiri dova? Oja. O Allahi subhanehu ve teala ukabulingja lesiri dova. Hajde ka irina amen, agjaar te palal, hajde ka irina amen. Setinena li tumen, keda spomningjum ine okova puti deka trin melekija ale ko Ibrahimi alejhi selam. Adava ine o Džibril, adava ine o Mikail, taj o Israfil. Neli, keda o Ibrahimi alejhi selam ikalgja lenge te han te pijen, ola na mangle. Keda darandilo o Ibrahimi, so vakergja? Ma dara, vakeri. Amen aljam, vakeri, amen jam izaslanik, amen jam bičhalde, vakeri, bašo Lut em lesoro narodo. Em palo adava, neli, izradujnena e Sara deka ka ovel dovogine taro Isako. Međutim, akana zabeležinela pe te Raspučela pe, o Ibrahimi alejhi selam raspučela pe, vakeri, a sose, vakeri, ka džan, sar so prenesinela pe ko tefsirija, ola vakergje, o Allahi subhanehu ve teala naredingja amenge, vakeri, te uniština, vakeri, adava narodo te uniština. Iskreno, e Ibrahimese na ine akava lokho. Pa duri zabeležinela pe ko Kurani deka raspravingja pe, ili te vakerav, hajde, meningje mišljenja, međutim ine raspravija maškar o Ibrahimi taj akala trin meleke. Sose svako pejgamberi mangela o šukar peri umetese. Em ov isto ov da manglja akava narodo te šaj te promenini pe, te prifatinel o hako, te prifatinel i vistina. Međutim, so vakerela lese o Allahi subhanehu, to jest o melekja so vakerena lese? Vakerela, o Allahi adava odredingja le, em adava, vakeri, ka ovel. Palem lese nane adava rahati lesro kalbi. Mangela te na ovel o umeti ki jag. Na mangela te ovel kaznime, mangela te ovel spasime. Pa sa dok o Allahi subhanehu ve teala na vakerela lese, em Ibrahim, tu mora te nakhe taro akava. Znači, vakerela lese, tu mora akava nekako te preboline. La havle ve la kuvvete illa billah. Amen odlučingjam ake te uniština akale narodo. Isi ate ko tikno tefsiri, jekh šuži priča te vakera, jekh šužo dijalog. Sar raspravingja pe. Ušela o Ibrahimi alejhi selam, pučela akale melekon. Ako vakeri ki jekh dis, em akava tano but šužo, akava tano but šužo lafi, subhanallah. Ako ki jekh dis isi, vakeri, 400, to jest 300 vernikja, dali ka uništinen adaja dis? Vakergja na, nane te uniština, vakeri, adaja dis. A dokobor, vakeri, ki adaja dis, vakeri, isi 200 manuša, dali ka uništinen adaja dis? Povtorno vakergja o melekja, na Ibrahim, nane te uniština. A dokobor, vakeri, ki adaja dis isi, vakeri, 40 manuša vernikja, ka uništinen? Vakerela Ibrahim, na, vakeri, nane te uniština. A dokobor arakhle, vakeri, samo 14. Subhanallah, taro 300 alo ko 14. Vakeri Ibrahim, te ovel da, vakeri, 14, nane te uniština len, vakeri. A dobro, ako isi samo jekh verniko ki jekh dis, dali ka uništinen akaja dis? O melekja vakerge, na Ibrahim. Makar te ovel da jekh verniko, nane te uniština. E pa eke dikhena, vakeri, pa o Luti tano verniko. Oja, vakeri, ov i tano verniko. Ali amen, vakeri, ka spasina ole taj lesere familija. Osven lesere romnja, vakeri, upro late ka avel i kazna. Subhanallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Kobor trudingja pe o Ibrahimi alejhi selam, ama na ine. Pa duri da ki jekh predaja zabeležinela pe, obratingja pe o Ibrahimi e melekonge, pa tumen džanena le kadari tano o Lut, pa ov i tano verniko. Vakeri, amen tačno džanaja, vakeri, koj tano, vakeri, adari. Ama o Allahi rešinela te spasinel e Lute taj lesere familija, osven lesere romnja. Nejse. Džana akala ma trin melekija, mukena e Ibrahime i uputinena pe prema o Sodom, prema kaj so bešela, znači, o Lut alejhi selam pire narodoja. Keda avena pre te khuven ki dis ki Sodoma, isi jekh sodomsko len. Em ki adaja len ate tergjona, to jest ate tane o duj čhija e Lutesere, sar so pherena, vakeri, pani. Pa uštena akala melekja, pučena bašo Lut alejhi selam, i ola vakerena, ov i tano, vakeri, ki akaja dis. Em pučena dali šaj, vakeri, te džan olese te rakjaren. Akala duj čhija vakerena jekh šužo lafi, vakerena, na, vakeri. Tumen ka bešen, vakeri, akari, vakeri, sa dok na rakjal ola. Sose te gelen akana, a već ine pladne, te gelen, vakeri, akana, vakeri, ma te kerel tumenge nešto, akava narodo, vakeri, nane šužo, vakeri, bilačho narodo tano. Džana akala duj čhija e Lutesere kheri, vakerena: Mo dad, rodena tu, vakeri, trin mladičija, trin šuže manuša, ama pošuže lendar, vakeri, na dikhljum. Allahu ekber. Sose o melekja stvorinena pe ko manuškano liko keda avena e manušenge. Osven nekase, ama da ki aver prilika, inšallah. Vakeri, na dikhljum, vakeri, asavke šuže manušen. E mangena te aven nakro tute. Džala o Lut alejhi selam, skrišno lela akale manušen hem anela len peste khere. Normalno, keda avela akana leste khere, lesiri romni, to jest pučela len prvo sose avena, i ola normalno vakerena lese: Amen siem bičhalde taro Allahi te uniština akale narodo. Međutim, so desinela pe akana? I romni e Lutesiri, keda dikhela akale manušen, prastala te džal ko poglavatorja akale dizjakere, em te vakeren: Amende isi but šuže trin murša. O, subhanallah. Eke romni. Sar ko Nuh alejhi selam, isto problemi kana desinela pe em ko Lut alejhi selam. Vakeri, trin mladičija ale, vakeri, ma but tane šuže. I akala odma. Sose, ako dikhaja napalal, akala vladetelja, te vakerava, akala narodo, jekh vreme zabraninge e Lutese te primini peste muršen manušen. Pazin akana. Kova koja fitna, estagfirullah, ja Rab. Kaj te kmingja lenge. Zabraninge lese, vakeri: Ja, tuke zabranime, vakeri, te primine, vakeri, muršen. Amen ka primina len, em amen, vakeri, ka dodžakera len. E keda šunge, vakeri, akala o stanovnikija akale dizjakere deka isi trin misafirija ko Lut, ola sigjarge te džan ko Lut. Khuvena ko udara, khuvena, ubedinena e Lute te phraven lenge udara. O Lut vakergja lenge: Našen, našen, muken mire misafiren rahati, vakeri. Ola na, vakeri, phraven, vakeri. Em ate isi jekh šuži predaja, so ka zadržina ma hari. Keda phandela udara, palo phanlo udara, keda o Lut alejhi selam kerela lencar lafi, vakerela lenge: Abe, muken, vakeri, mire misafiren, vakeri. Sose, vakeri, na džana, vakeri, ko džuvlja? Eke, vakeri, džan, vakeri, ko mire čhija, vakeri, džan. Ate ka ačhovav hari. Delo taro manuša šuningja pe jekh lafi deka o Lut alejhi selam nudingja pire čhijen akale manušenge. Međutim, o komentatorija taro poviše tefsirija vakerena deka ate mislinela pe ko čhija taro lesoro ummeti. Znači, mislinela pe taro lengere romnja, taro lengere. Znači, na mislinela deka o Lut alejhi selam dingja pire rođene čhijen, makar isi esavko da mišljenje, međutim, o pobaro delo taro ulema vakerena deka mislingja pe ko čhija, ko džuvlja taro lesoro ummeti. To jest o Allah adava so dozvolingja lenge. Međutim, ola na mangle nikako te šunen adava. Mangle derne meste dikhen pe kale muršencar, em olencar, znači, te keren bilačhe bukja. Em ate akana o Lut vakerela: Ah, keda bi ovela ine ma sila, vakeri, bi uništinava ine kale narodo. E akana o melekija vakerena lese: Amen injam adala. Amen injam, vakeri, melekija kova, vakeri, o Allahi, vakeri, naredingja amenge te ava, te da tu haberi, vakeri, te napuštine akava than. Em amen, vakeri, rešingjam te uniština kompletno diz, kompletno narodo te uniština le. Međutim, akala stanovnikija tari akaja diz uspinena te phraven nekako udara. Keda dikhle kale trinen muršen, astarela len strasti, astarela len, mangena te oven paše dži lende. Pa prenesini pe, ušela o Džibril alejhi selam pire pakaja. Vakeri, khuvgja len, vakeri, anglo jakha. Odoborka, vakeri, khuvgja len so lengere jakha, vakeri, thabile, em duri, vakeri, o otvor tari jakh dikhlja pe lengoro kalo. Allahu ekber. Em, vakeri, sa adala so ine, vakeri, anglo udara, vakeri, okojaravingje, korolile. Ola holjame, rasrdime, vakeri, astarindoj pe, vakeri, palo dzirja, vakeri, napuštingje akava kher, vakeri, ka dikhen Ka dikhen, vakeri, tajsa, vakeri, so ka ovel tumenge. Ušćena kala melekja i vakerena e Lutese: Le te familija, vakeri. Em na puštinen, vakeri, sa, pre te bijangjovel, vakeri, o dive, o kham. Vakeri, e Allahesiri srdžba ka ovel, vakeri, ki akija, ko akala stanovnikija. Lela o Lut alejhi selam pire duje čhijen, em akana isi duj verzije, jekh verzija vakerela deka oleja ine da lesiri romni, jekh verzija vakerela deka na ine athe lesiri romni. Međutim, i poverodostojno maškaro ulema, maškaro mufesirija, vakerena deka lesiri romni da lelja athe, ine ko akava grupa o Lut, o duj čhija lesire, em lesiri romni. Ama athe vakerena lese o melekja: Tumen, vakeri, ka napuštinen akava delo. E akana isi athe isto duj predaje, jekh predaja vakerela deka vakergja lenge te džan ki jekh planina koja ine uči, ama pošto ine but uči, vakeri, našine te uklenine, pa i dujto verzija vakerela deka gele ko jekh popaše paš, gav, kova ine, vakeri, dži lende. Kova na ine delo tari lengiri dis, nego ine avrijal tari dis adava jekh gav. Em navodno, vakeri, athe, vakeri, počinge te našen, vakeri, o Lut alejhi selam, lesiri duj čhija, em lesiri romni. Ama o uvet ine, ako našena, to jest keda ka ciden tumen, vakeri, apsolutno keda ka šunen so god, vakeri, ma te irinen tumen. Sose? Sose o Allahi subhanehu ve teala, vakeri, ka bičhalel cvrsta, tate, bara, vakeri. Pišime bara. Allahu ekber. Sar pišime? O Allahi subhanehu ve teala rešinela kompletno dis te uništinel. Em zabeležime na samo o Sodoma, nego em sa adala šov efta dizja so ine okolo. Znači, isto problemi ine len. O Allahi rešinela te vazdel celo dis ki havaj, te irinela naopako. Em palo adava te bičhalel tate bara, pa vakerela ispišana. Lela o Lut alejhi selam pire duje čhijen, tajsa so vakerela pe lesi romni, vakeri, cidena pe. O Džibril alejhi selam već keda počingja te bijangjol o dive, o kham, lela, vakeri, o Džibril alejhi selam kompletno pire pakencar, kompletno stanovnikija so ine, lengere khera, o manuša, pa duri lengiri stoka, znači sa so ine ko lengoro posed, kompletno dis, ili ala dizjara so ine ki okolina, lela len, vakeri, vazdela len naupre. Em, vakeri, upral, vakeri, naopako irinela len, em, vakeri, bujnela len, frdela len, silno frdela len, pa povtorno ki phuv. Prvo so pele, vakeri, keda iringe, vakeri, pele, vakeri, o krovja taro khera, vakeri, lengere khera pele. Međutim, pa duri o životinkja da šundile pe sar vikinena, sar kukurikinena, vakeri. Olen da, vakeri, uništingja pe. Znači, lela len, vazdela, irinela len naopako. Me vakerava, polokho ine mange akava, te vakera sar o džuvlja amare keda kerena palačinke. Frdea em naopako irinela ki tava. Agjaar da o Džibril alejhi selam kergja le akava. Ama o Allahi subhanehu ve teala panda poviše kazningja len. Adaleja so bičhalela cvrsta bara, ama ispišime. So e ispišime? Ispišime, vakerena o mufeserija, ko svako baro bar so pelo tari havaja, ine svakonesoro anav pišime pojedinačno, la havle ve la kuvvete illa billah. Pa jera svako bar džanglja, vakeri, kaste khuvel, em ko than te ačhavel. Akaja ine kazna. Em keda o Lut alejhi selam pire čhijencar gelo, em pire romnjaja, keda šungja akibe vika, pišta, grmiba, bršim da, tate barencar, pišime barencar, phare barencar, em keda šungje sa akava bilačhipa, akala zvukija, na ine šanse lesiri romni te na irinel pe, em te dikhel so desinela pe. Em ko adava momenti o Allahi subhanehu ve teala pogodinela jekhe barea kova delo taro mufesirija pišinena deka isto lakoro anav da pišingja ko adava bar. Ko esavko način o Allahi subhanehu ve teala uništingja akija dis Sodoma, em sa adala okolna dizja so ine, ola isto prepele. Delo taro ulema vakerena deka ko adava than avdive tano jekh more, mulo, mrtvo more, sose leste bereket nane. Nane životinsko sveto andre. Em khandunalo tano pani. Em adava tano primeri deka o Allahi subhanehu ve teala na mangela akava besramno čin. O Allahi subhanehu ve teala stvorinela e murše, em stvorinela e džuvlja. Em adava tano bereket. So mangava te vakerav za ki krajka. Živinaja ko jekh, te vakera, ko jekh vreme. Živinaja kote haljovava me deka i politika, haljovava demokratija, deka dozvolinena akala činja. Maškaro murša i maškaro džuvlja te oven jekh jekheja. Međutim, našti jekh te haljovav religiozna ustanove, sar so i, na primer, crkva, ili, na primer, sar so tane sinagoge, kerava lafi taro jahudije, kola dozvolinena esavko besramno čini. Pa, znači, apsolutno dozvolinena le, em duri tano legitimno. Molinava Allahe subhanehu ve teala lese najšuže anavencar. Ama akala narodija rodena i srdžba taro Allahi te uništini len. Džanena o stavi taro islami kova i tano dokobor dikhena esavke manuša, murš muršeja, džuvlja džuvljaja tano. O stavi taro sa o štar mesepja tano te mudaren pe. I nisavo odgovornost nane šerijatsko tano, znači te mudare esavke manušen. O stavi taro Ebu Hanife, taro Numan ibn Sabit tano panda pološno. Ola vakerena, ako dikhen esavke manuše, vakeri, slobodno frden len taro najučo nesavo zgrada, planina, frden len, vakeri. E palo adava, vakeri, gaginen barencar sa dok na merela. Sose? Te osetinela adava so osetingje, vakeri, o narodo taro Lut alejhi selam. Te vazdel len ki visina, tari visina te phagjoven, em palo adava, vakeri, barencar te mudarel len. Akava i o stavi taro šerijat. Apsolutno na sminaja te dozvolina. Na injam kadari te menina celo sveto. Ama mora te ova kadari te menina amaro kher. Em ako injam iskušibe esavke nasvalipaja ko upro amare maksumija, dužna injam te borina amen te čhinava la tabijati upro lende. Džanela pe, murš sar murš, džuvli sar džuvli. Em svako džanela pe piri obvrska. Em eke te iskoristinav akava tikno nasihati dži ko terne, kola i tane non stop ko telefonija. Geda dikhena ko Facebook ili ko TikTok nesave muršen kola imitirinena džuvlen. Tumen džanena najšukar kola tane adala. Apsolutno nane potreba te podržinen, te čhiven lenge lajk. Džanava, mangena te spodelinena adava, pošto tano interesno, međutim, spodelindoj olen širinea o bilačhipe. Širinea o nemorali. Dužna inen blok te kosen. Na te širinen lengoro bezobrazlako. Ki krajka molinava Allah subhanehu ve teala lese najšuže anavenca te arakhel amare čhaven, amare unukon, te arakhel amare familijen taro esavko. Kerava dova ko Allahi subhanehu ve teala te del amen adava so amenge hajri, a svako šeri Allahi neka durakerel amendar. Mangava tumenge sa kalbestar lokhe ramazanska dive, Allahi te arakhel tumen taro svako bilačhipe, sar ki dunja agjaar em ko ahiret. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.